Lai Siangtho zong kicing khin hi. Ahi hangin ah tua Lai Siangtho tawmno khat puah in ah, Siang Siangtho Pawi, Nipi Kal Siangtho i cin bang hi a, Topa Jesu thagim thuak khawmin amah tawh i sih khopna hangin mawhna lamah kidawmin nuntakna thak lamah i cih theihna tawh Paska pawipi i bawl dingin ah a kithawithawi i ta hi. Kamsangpa Zechariah in ah, Topa Jesu in lano tungah tuang a kilemna tawh hong pai ding hi, ci-in a genkholhna tawh kizui in, Hosanna ci-in a lungdamna tawh phatin a pahtawina uh tawh kicingsak hi. Hosanna cih a khiatna in ah Pasian in Israel mite thupha a pia hi, a cihnopna hi. Tua manin ah Topa Jesu in Jerusalem khua sungah kilemna thupha puak a a lut mah bangin, tuni in ah eite khat ciat nuntakna le i lungsim sungah zong Topa Jesu hong puak thupha hehpihnate i sansiam zawh nadingin ah kiniamkhiatna le kisikkiknate tawh ki-itna le kilemna nisuh khiangte thawi kawmin ah i Topa Jesu dawnsiam muaksiam ni. Topa Jesu in ah leitung mite gupkhiatna a piak nadingin leitung vangliatna le na lamdang bawlnate tawh hong pia lo a, eite tel zawh loh kiniamkhiatna tawh hong pai zawsawh hi. Tua ahih manin Misiangtho Paul in ah amah hong kiniamkhiat a, nasem sila lim a hong la zaw hi. Amah hong kiniamkhiat a, singlamteh tung nangawn ah sih ding ci bang hong teel hi, hong ci ngiungiu zen. Hih pen Philip a lian 2, a neu 7 pan 8na i mu ding hi. Tua leh tu naute, Rom khuapi thuneite in ah Topa Jesu lingluh husak a, sikkhau tawh a san gawp uh hang, Topa Jesu in singlamteh tung pan amah a bawlsia a thatte mawhmaina pia in ah thu ngetsak lai zawsawh hi. Tua ahih manin Topa Jesu gimthuakna le a sihna in a kang ngei lo ki-itna le mawhmaisakna tuikhuk ahih banah, ei leitung mite adingin kimuhdahna pan ki-itna, khuamial nuntakna pan khuavak nuntakna le sihna pan nuntakna hong pia nuntakkikna thupha taktak hi, cih tuni in ah hoihtakin phawk siam ni. Tua ahih manin ah i Topa Jesu hong piak nuntakna i ngah theih nadingin a diakdiak in ah Nipi Kal Siangtho sungah i mawhnate kisik, kimawhsut, kisiansuah in ah thupha-bawlnate nei ni. Topa gimthuakna Lai Siangtho i zak khit ciangin Topa Jesu a lehhek Judas, Jesu a nial Peter, Jesu a that Pilatu, Herod le Rom galkapte le a dangte mawhsak nuam kha ding hi hang. Pasian in Nathan tungtawnin David kiangah, tua mipa pen nang na hi hi. Na inn sungah namsau tawh kidona veng ngei lo ding hi, ci-in a gen khit phetin David in Topa tungah ka khial khin hi, ci-in ah a mawhna kisik kik pah hi. Thuzui unaute, David kumpipa i kiniamkhiatnate le kisikkiknate etteh siamin, eite zong kisikkikna lamah i hei in, Topa nuntakna thak sungah i kial zawh dingin ah kithawi ciat ni. Deih in ah pakta leng i phat a, en thei nawn kei leh nawl khin ziau in ah singlamteh tungah that un cih lungsim pen nang le kei lungsim puak zia le zia le tongte hi, cih tuni in ah phawk siam ni. Hih lai-ah Roman galkapte peuh ngawh zanzan kei ni, eimaute zong hi hi. Ei mimal khat ciat zong khat veivei ciang lungdai hi a, khat veivei ciang kihta hi hun zong om zelzel hi. Khat veivei ciang pilatui thei zel ding cih thu tuni-in ah i Lai Siangtho zakte in ah hong hilh hi. Tua ahih manin Topa Jesuh sihna pen ei leitung mite khempeuh mawhna hang hi cih thu phawk siam telsiam in ah, i theihnate Pasian in hong lungkimpih ciangin, Amen, Halleluiah, Hosanna ci-a i phat mah bangin i Khristian nuntakna ah haksatna, dahna, kahna, natna, satna, kamsiat leisiatnate i tuah ciangin ah Pasian mawhsak lo a, i phattuam den nadingin zong thu ngen in ah i hanciam ding hun, nipi kal siangtho hun ahi hi, i zong phawk siam ni. Tua manin ah i Topa Jesuh cina siamna pen Judas in kineihna, nuihmai tawh nama a lehhekna, mi maitang zahtakna tawh Peter a nialna le a nungzuite i nusiatnate in ah khaktan zo tuan lo. Amaute it veve, ngai veve, mawhmaisakna pia veve. I ciampelna, i lehhekna, i kicintak lohna, i thusiam lohnate khempeuh thei hi napi in, aman eite hong it lai veve Topa hi cih zong hoih takin phawk ni. Tua manin Topa Jesuh in ei mawhna, mawh nei mite hong taisan, hong nusia ngei lo. Itna le hehpihna tawh hong cing hong kem tawntung i Honpa le i Gumpa ahi hi. I thu i tel zawh loh, a thuthuk itna lamdang gupkhiatna tangthu ahi hi, ci zong phawk siam ni. Tua manin a unaute, Paska pawipi ah Topa Jesuh tawh thawhkik pawi i bawl tuah nadingin ah i zuih i tot ding lampi in ah Topa sialsa kiniamkhiatna singlamteh lampi ahi hi. Tua manin ah i Topa Jesuh in sallim hong la in, sila bangin a nungzuite khe hong silsak banah singlamteh tungah migilo mithatte khat bangin sihna hong thuak lai zen hi. Tua manin eite in zong tuni-in mi siangtho tampite in teci bangin a na sihpih, a nuntakpih uh sihna hong thuak khit ciangin Pasian taklamah tokhom tungah a tu i Topa Jesuh mitsuan in ah nei gen hi. Khakua pa in nunkhum tawh khansuah a, a nung a zui Kalvari singlamteh tulsing nuai-ah khim zing zil dingin nipi khapi tawh dah lua a mai-ah kum, a ang lai-ah tawi kawmin a thatte a mawhsak tuan lo a nunnem i tunu Mary tawh Topa Jesu gualzawhna pawipi i bawl loh nadingin thungetna, pumpi kidekna le cikpiaknate tawh kigingkhol ciat ni. Tua hileh i Topa Jesu Kalvari mual tungah a sih laitakin khim zingin zin a lin mah bangin tuni tuhun laitakin zong nat le sat, gal le sate hangin i sim lei-ah lungkhamna khuazingin hong tuam mek hi. Tua ahih manin Topa Jesu lim le mel pen singlamteh tung video le movie tungte bekah et ding le lungngaih ding hi lo in ah, natna, satna, gal le sa, gilkial dangtaknate hangin ah milim sanip a sun a bang nawn lo, a kiam a khoi ding om lo, thosi thohuaite bek leng la a nei i sanggam i unaute maitan ah Topa Jesu lim le mel muh in ah itna le hehpihna lianpi tawh veh a i dot i kep ding pen ei Khristiante vaipuak a diakdiak in ah tu laitak nipi kal siangtho sungah i vaipuak ding hi cih hoihtakin a phawk ni. 2017 Singing Siangtho Pawi ni in ah a lian siampipa in ah Khrih tungah hih bangin a hanthawnna pia hi. Tu laitak i tuah hun siatnate hangin natna, satna, dahna, kahna le sihna manna a thuak i sanggam i unaute a dingin ah thungetsak ni ci-in ah a lian deuh thei in pan hong vaikhak ngei hi. Tua manin ah tu laitakin zong eite khempeuh in Biakpiakna i kihel mah bangin a kihel zo lo a si, amau i lupna tungah a tho zo lo, natna satna a thuak, a lung le a khuangai, tagah sanggah, meigong tagahte khempeuh zong tua singlamteh tungah a kikhai, a kinusia, a kitaisan Topa hi cih phawk in ah, eite in ei thei zah zen tuni kikal siangtho sungah i va veh ding, i va hehpih siam ding, i huhzawhna tawh Topa Jesu lim le mel a sunte tungah zong thupha i bawl zawh nading, Topa gimthuakna i kihel zawh nading, Topa i thawhkikna zong Paska papi nuam takin i bawl zawh dingin ah i gingkhol ciat ni. Tu-in ah biakpiaknate zom to ciat ni.